Benio! Benio! Przepraszam. Bo ona może wejść. No wejdź, przecież dwie osoby mogą. Więc może spokojnie się Tak, ale ja bardzo mocno skaczę. Aha, No to co? On się nauczy przy okazji. tu jestem. Ale ja bardzo, bardzo wysoko. Aż tam tamtą A, no widzisz. No chodź, Beniuś. To nie leżanka, Benio. skaczę. No pokaż mu, jak się skacze. O? Właśnie tak mu dziewczynka robiła, on się przestraszył. Aha. No, nagrywam, Benio, zobacz. Widzisz? On po prostu jest samouwielbiacz. On uwielbia siebie oglądać, nie? No bo jestem śliczny. No to tak, to trzeba mnie oglądać i podziwiać. No co ty robisz? Rzucił dziewczynce. Dziewczynka oddała. Ja się chciał podzielić z dziewczynką. No. Ach, nie idę sobie. Skakuj, skaczesz, tam skaczesz. Skakuj, tu skaczesz. Ale to można tylko klikać. Nic nie szkodzi, on nie wchodzi daleko, on tylko tutaj, wiesz? A? Piłeczka. Ale jak się schodzi? Jak się schodzi tylko? To nie chcesz skakać? Się boisz, on jeszcze nie umie, wiesz? Jest... Oj, to jak będzie chciał, to zejdzie. No chodź to mamusi. No chodź, idzie. No, pokaż. O, ja. O, ale wysoko. No a już? Koniec? Koniec skakania?